Assalamualaikum warahmatullah. El paz y misericordia de Allah está con ustedes. Buenos días, buenas tardes, buenas noches, mga business vivientes. Yo gana el Deis Fernandez, Muslim Chabacano, y takeda menyo ara para darle con ustedes información acerca de Islam. Y ahora en este video, darle con ustedes información acerca del diferencia del un Muslim na takre na un Diyos y na mga hindi Muslim na takre también kay un Diyos. So, cosa el diferencia de la dos allí? So, diferencia de la allí, el diferencia na adoración. Worship na, ta, na Ingles, na Tagalog, pagsamba. So, el un Muslim na takre kay tiene un Señor Dios Creador, Todopoderoso la si Allah, solamente o kunere lang kun Allah, solamente adora mga Muslim. Ya sa Allah na Quran acerca na solamente kun lang adora. Ya sa Allah na Quran, a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa anna al-masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada. Ya sa Allah, y de verdad el mga masjid para na adorasyon lang solamente kun Allah. Entonces no kamo suplica kina otro kun Allah. So tali sa Allah na Quran. So ara el sitwasyon del mga hindi Muslim. So el mga hindi Muslim ha, di la sitwasyon takre sila kay chine un Señor Dios Creador. Sino hindi sila tadura solamente con un Señor Dios Creador lang. Tadura pa sila na otro. Tadura sa na mga kreasyon. Taanda sa suplikan na otro na sa suplikan na kreasyon. Na di la rason hindi yung tase kun si Diyos. Kay ta kay chine un Diyos lang. Taanda lang yung suplika kun ese kay ese cerca na Diyos. So amo ese el di la sitwasyon. Amo se el abagita di la rason porque sila taanda suplika o adora fuera pa na Señor Diyos Creador Todopoderoso de ato. So na Islam, el acerca na adoración bien detallado ele. Detailed gad ele. Como ese razón del mga hindi Muslim ha? The moment di anda sila suplika, ya ande sila adora con ese, ya ande sila hace con ese como Dios. Si Profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam habla, ad-du'a huwa al-ibadah. El suplicación es una adoración. So the moment ya suplica na otro o na creación, el mga hindi Muslim, ya hace sila con ese como Dios. Kay porque man, el adoración solamente lang ese para con el Señor Dios Creador Todopoderoso. Él lang él tiene derecha con ese. No hay más siya otro. No hay derecha en más creación con ese. Por eso, the moment ya suplica allí, na el suplicación, partes de adoración. So makin habla pa to hindi ese Diyos, sa un Diyos, ya hace to con ese como Diyos. So también tama to kay chini un Diyos lang, pero hindi to adora na un Diyos lang. Subhanallah. So, na Islam, detail gat ele. Ah, también ha, the moment ya suplica to na otro, ya anda alla reza, el esperanza y confianza, no hay más siya dirihi o direkta kuna da Señor Dios Creador Todopoderoso. Talia ginda de esperanza y confianza una creación. So na Islam, el esperanza y confianza kun Allah lang ese ta dirihi. Kay el na itong Señor Dios Todopoderoso. También ese de atong esperanza y confianza si diri kita con ese Allah, ese para también sa de adoración na Islam. Subhanallah. So mga business vivientes, ansina eh, habla kita de ben detalyaw el acerca na adoración na Islam. Ben detail gat ele. So ara pwede ustedes man picture si cosa a el grande diferencia del mga hindi Muslim y Muslim. El diferencia del un Muslim y hindi Muslim acerca na creencia na un Señor Dios Creador. Mga Muslim tabi sa kachini un Señor Dios Creador tama si Allah, solamente ng Allah adora. Mga hindi Muslim tak habla sila kay chine un Señor Dios Creador, pero hindi sa adora con ese, mucho pa sa kung hindi adora. So mga business vivientes, tayo ko sa akin na Islam. Tayo ko este na bene descubrí con esta religión, bene descubrí el de ustedes salvación. So, asa kiyan también kita na este bagita dali del información acerca ng Islam. So, dijo también con ustedes el este mío salutación de paz. El assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.